Festival Jukung Hias Tanglung 2025 yang berlangsung meriah pada 23 hingga 24 September 2025 mendapat sambutan luar biasa dari warga. Terbukti ribuan warga memadati tepi sungai untuk menyaksikan parade perahu hias wan tanglung. Diharapkan festival tahun berikutnya bisa diperpanjang durasinya agar wisatawan memiliki waktu lebih banyak untuk menikmati keindahan sungai wan kemeriahan festival ini. Festival Jukung Hias Tanglong 2025 nang digelar pemerintah Kota Banjarmasin di Sungai Martapura dalam rangkaian peringatan Hari Jadi Banjarmasin ke-499 berlangsung meriah pada 23 hingga 24 September 2025. Festival ini mendapat sambutan luar biasa dari warga. Terbukti ribuan warga memadati tepi sungai untuk menyaksikan parade perahu hias wan tanglong. Sebanyak 36 peserta ambil bagian dalam festival tahun ini, menampilkan 22 kelotok wan 14 jukung nang dihias penuh kreativitas. Perahu-perahu hias tersebut berparade di sepanjang Sungai Martapura, memancarkan gemerlap cahaya dari tanglong wan dekorasi warna-warni, sehingga menjadi latar menarik gasan warga nang ingin berfoto. Anggota Komisi 3 DPRD Banjarmasin, Hari Kartono, wetakoni Prima TV usai menghadiri rapat paripurna istimewa Hari Jadi Banjarmasin ke-499 jelang tengah hari Rabu 24 September 2025, memadahakan festival ini patut diapresiasi karena mampu menghadirkan antusias dari warga. Festival Jukung Hias Tanglong ini kada hanya hiburan, tetapi jua menjadi sarana memperkenalkan budaya lokal sekaligus meningkatkan kesadaran warga akan keindahan Sungai Martapura. Politisi Partai Gerindra ini menyatakan gelaran tahunan ini sebaiknya kada hanya diikuti oleh SKPD wan sebagian warga, tetapi jua seberataan kelurahan wan kecamatan. Sehingga festival ini akan semakin meriah karena lebih banyak jukung wan kelotok nang akan menghiasi parade di sungai. Hari Kartono menyatakan peran Dinas Kebudayaan, Pariwisata wan Olahraga Banjarmasin untuk mempromosikan festival kepada wisatawan, baik lokal maupun nasional maupun mancanegara. Promosi melalui hotel, media sosial, wan saluran pariwisata akan menjadikan festival ini sebagai daya tarik wisata unggulan Kota Seribu Sungai. Hari Kartono berharap festival tahun berikutnya bisa diperpanjang durasinya agar wisatawan memiliki waktu lebih banyak untuk menikmati keindahan sungai wan kemeriahan festival ini. Untuk lomba tanglong kan sudah masyarakat membuat kan agak memerlukan waktu. Ya kalau akan datang kalau bisa ya dianggap seminggu lah untuk standby di Sungai Menara, di Sri Menara, supaya untuk menarik wisatawan yang dari luar ataupun wisatawan yang lokal. Berarti Dinas Pariwisata gencar jua, Pak lah? Kami berharap Dinas Pariwisata lebih aktif lagi dan lebih memeriahkan lagi dalam kegiatan di akan datang, apalagi di tahun akan datang adalah 500 tahun Kota Banjarmasin. Kami berharap lebih meriah lagi dan kalau bisa ya dilibatkanlah semua kelurahan untuk berpartisipasi dalam rangka menyongsong 500 tahun kota pemerintah yang akan datang. Festival Jukung Hias Tanglong merupakan salah satu kegiatan unggulan dalam perayaan Hari Jadi Banjarmasin karena kada hanya menampilkan keindahan visual perahu hias wan tanglong, festival ini jua berfungsi sebagai wadah pelestarian budaya lokal, meningkatkan kreativitas warga, serta mendorong sektor pariwisata wan ekonomi kreatif di Kota Seribu Sungai.